Rydym ni yn Heddlu Dyfed Powys yn falch iawn o'n iaith ac hefyd o'n treftadaeth, ac mae'n bwysig iawn ein bod ni'n defnyddio'r iaith wrth i ni gyfathrebu gyda'n cymunedau ac wrth i ni roi'r gwasanaeth gorau posib. Shwmai, dyma rhai o'n staff sy'n gweithio i'r Heddlu sy'n defnyddio Cymraeg pob dydd yn y gweithle. Rwy'n dechrau sgersau drwy gyfrwng y iaith Cymraeg, ac dwi'n teimlo bod hwn yn helpu aelodau y cyhoedd i ymgysylltu â mi. Rwy'n defnyddio'r Gymraeg wrth siarad gyda dieddefwyr i sicrhau eu bod yn teimlo'n gyfforddus ac yn cael eu cefnogi. Rwy'n rhoi cyfle i'r cyhoedd ohebu drwy gyfrwng Gymraeg drwy anfon pob gohebiaeth yn ddwyieithog. Rwy'n derbyn ac yn ymateb i ymoliadau, cwynion neu gymoliaeth drwy gyfrwng y Gymraeg. Rwy'n siarad Cymraeg wrth ymdrin â digwyddiadau ac wrth ymgysylltu â'r cyhoedd fel heddwas gymunedol. Rwy'n siarad Gymraeg wrth gymdeithasu gyda fy nghydweithwyr i annog eraill i sgwrsio yn Gymraeg. Rwy'n cynnig cymorth sydd wedi ei deilwrau i anghenion dioddefwyr. Mae siarad Cymraeg yn fy ngalluogi i gyfathrebu â phlant mewn ysgolion i'w cefnogi tuag at ddyfodol gwell. Mae'n swydd i'n galluogi holl swyddogion y staff yr Heddlu i gyfathrebu'n ysgrifenedig drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n swydd i yw sicrhau bod staff a swyddogion yn cael y cyfle i ddysgu Cymraeg yn y gwaith. Rwy'n siarad ag aelodau o'r cyhoedd ar y ffôn drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae hyn yn ei helpu i deimlo'n mwy cyfforddus ac yn mwy gysylltiedig wrth ddefnyddio eu iaith frodorol. Rwy'n siarad Cymraeg gyda sefydliadau allanol. Mae defnyddio'r iaith yn helpu ffurfio perthynas ac yn rhoi ymdeimlad o berthynas.